Tso tom ntev, nws cuag tom Vajtswv tus tsev. Mas kuv tsis paub tias lub sij hawm ntev npaum li cas tab sis yav tsaus ntuj kuv tseem yuav qhia, kuv tseem yuav hais kom tus tseem ceeb tab sis ua ntej muaj hnub no yog ib hnub uas peb txhua tus yog txoj kev ua peb ntshaw yog Xatas txoj sia. Peb ua neej nyob, peb muaj nyiaj nplua nuj, kawm txawj kawm ntse, ua nom ua tswv, ua huab tais, ua ib yam ua tsav yam los yog lub ntiaj teb no peb nyob ib hnub xwb. Zoo li peb cov no, peb twb ua Vajtswv tes hauj lwm twb yuav tiav, peb tes hauj lwm twb yuav tag, Vajtswv twb yuav txheeb peb lub npe, peb twb yuav mus Vajtswv teb chaws. Tab sis peb yuav muab tso qhov ua cas nyiaj thiab peb yuav ua tes hauj lwm ntawm no kom tiav rau peb haiv neeg Hmoob txog hnub uas Tswv Yexus rov los. Mas yog li ntawd, kuv ntseeg hais tias ua ntej yuav muaj nej sawv daws los nyob no, ua ntej yuav muaj ntau txhiab ntau vam tug ntsuj plig uas dim hauv tub tog teb mus tau rau Vajtswv lub teb chaws, yog los ntawm txoj kev uas nws mloog Vajtswv txoj lus. Nws mloog txoj lus tseeb uas tawm hauv Vajtswv, hauv Vaj Lug Kub uas tsis txawj ntsoog nws. Mas yog li ntawd yog kuv yuav paub tsis txog tias lub hauv paus uas xov tooj cua no yog nyob teb chaws Amelikas pom, nyob teb chaws Thaib pom, nyob teb chaws Philippines pom, peb tsis paub txog li, peb tsuas yog mus kaw suab qhov ncauj nkauj qhov ncauj nkauj xwb. Mas yog li ntawd, thaum uas kuv xib hwb Vam Txoov peb tawm teb chaws peb los mus nyob rau lub teb chaws Thaib, muaj ib tug missionary nws lub npe hu ua Doris Whitelaw, mas yog lus Hmoob ces nws Hmoob ua paj lis ces nws tuaj nyob rau peb lub teb chaws nrog, ces nws yeej kawm lus Hmoob mas nws tseem paub lus Hmoob tshaj peb, ces thaum nws los txog rau lub teb chaws Thaib, ces peb los poob ntsug ua pem ces cov Vam Naj pem ces pom xib fwb Vam Txoov nyob pem ces nws hais kom xib fwb Vam Txoov pab tuaj. Lub sij hawm ntawd nws txhais qhov Vaj Lug Kub tau 60 percent nyob rau teb chaws Nplog, lawv muab tshem tag nrho lawm uas yog muab qhau, muab cov ntawv Nplog los mus ua ntawv Hmoob vim lub teb chaws Nplog luag tsis tso cai rau muab cov ntaub ntawv Hmoob Latin los mus. Peb hu Lis Ntxoov, Lis Ntxoov, koj yuav tsum tuaj los mus tsheb saib peb, kuv twb peb twb mus tau tag, ua tim Nplog teb tuaj tag lawm, tab sis phau Vaj Lug Kub ntawm no mas peb yuav tsum muab coj mus pheej rau puag tim Hoob Kooj coj los rau sawv daws saib mas koj pab tuaj tsheb xyuas saib peb ntaus ua yuam kev no ces nws kuj mus tsheb xyuas thiab kuv los mus ua hauj lwm thiab. Ces paj no ces nim no thiab paj nim hais tias, Lis Ntxoov, ib hnub twg koj pab mus kaw Vaj Lug Kub, muaj li nyuag theem me me, ib daim ib daim kaj xev 90 nas this xav mus rau xov tooj cua, tab sis peb twb tsis hnov tias xov tooj cua xeem xib tib nyob pem Tsheej Mais, ua xov tooj cua nyob qhov twg nws cia tsis hnov, nws cia li pheej mus kaw cov lus li no kaw li no. Tab sis thaum kuv xib fwb Vam Txoov peb nyob tom lub hauv paus mas muaj ib tug missionary, nws lub npe hu ua nim no a cas Vij Laj, Vij Laj no nws pheej tuaj nyob rau hauv lub hauv paus, ces nws nyiam nyiam xib fwb Vam Txoov, nws pheej niaj hnub txhua txhua hnub a thiab nws coj xib fwb Vam Txoov mus qhia Vaj Lug Kub nyob ib ncig ntawm cov ntsoog ntawd ces nws nyiam xib fwb Vam Txoov qhia Vaj Lug Kub heev ces nws hais li no rau xib fwb Vam Txoov hais tias, Lis Ntxoov, yog koj mus txog lub teb chaws Amelikas ces nim no peb yuav xa koj mus rau Bible Institute puag pem Ohio, yuav xa koj thiab koj tus poj niam nej rov qab los ua ib tug missionary pab peb cov neeg nyob rau lub teb chaws Thaib no. Ces thaum a cas Vij Laj ntawd nws hais li ntawd rau wb ces thaum xyoo 1976 lub 12 hlis tim vas thib 11, ces lub 11 hlis ntuj tim 11 xyoo 76 ces peb thiaj li mus txog rau lub teb chaws Amelikas. Ces peb tus sponsor ntawd nws lub npe hu ua John Slayton, ces nws hais rau xib fwb Vam Txoov hais tias, Lis Ntxoov, koj nyob rau lub teb chaws Nplog koj ua hauj lwm dab tsi? Nws tias, Kuv tsis ua hauj lwm li. Thaum ntawd kuv tseem kawm Vaj Lug Kub, nyob rau hauv tsev kuv kawm Vaj Lug Kub 3 lub xyoos xwb mas kuv tsis tau kawm dab tsi thiab, tsis tag li ntawd xwb thaum kuv los txog rau lub teb chaws Thaib, kuv mus pab paj nim uas yog Doris Whitelaw, nws ntxhais, nws muab phau Vaj Lug Kub coj los mus xyuas, nws ntxhum xyuas saib sau puas yuam kev, muab xa coj mus pheej rau puag tim Hoob Kooj coj mus pab rau peb cov neeg Hmoob tau nyeem xwb mas kuv tsis tau ua dab tsi thiab, tsis tag li ntawd kuv kaw me ntsis me ntsis cov lus qhov qhia nws kom kuv pheej nyeem phau 1 Petus, 2 Petus, 1 Yauhas, 2 Yauhas ntawd xa coj mus rau xov tooj cua no ces muaj ib hnub thaum peb mus txog ntua lub teb chaws Amelikas mas peb hnub xwb peb mus sponsor nws cia li coj peb mus nrhiav hauj lwm ua lawm ces ib hnub ces xib fwb Vam Txoov cia li los txog tsev ces nws hais rau kuv tias, Ub, hnub no mas surprise tshaj plaws li. Kuv tias, Ua li cas? Rau qhov kuv tus sponsor cia li coj kuv mus txog rau puag pem xov tooj cua FEBC puag pem Wheeler, mas thaum ntawd mas peb tus sponsor coj peb mus mas peb nyob rau lub nroog Promenade. Ces no mus ntawm Promenade rau pem Wheeler no kuv saib website no yog 22 mile, ces yog tsug 32 kilometer. Ces npaj no thaum xib fwb Vam Txoov mus txog rau puag pem xov tooj cua FEBC mus pom kuv mas kuv paub tag nrho txhua kev thawj coj nyob los mus pom ntawm tej lub npe thiab. Ces thaum nws los txog tsev, nws mus txog pem tiam sis luag hais tias peb tsis yuav Hmoob, rau qhov hais tias peb twb tsis tau muaj nyiaj thiab peb twb tsis tau xav txog hais tias yuav muaj Hmoob los ua hais rau Hmoob. Ces nws thiaj li los txog tsev tab sis nws tsis ntsib Franklin, lawv hais tias tus Franklin no thiab Nali thiab Yeej Kas cov thab pus xus lawv mas nws mus pom los pom no John King thiab pom Franklin lawv thiaj li surprise tias hnub no mas kuv mus kuv pom Franklin thiab kuv pom Yeej Kas cov thab pus xus thiab kuv pom tus Nali thiab pom John King lawv nyob pem, tab sis lawv tsis yuav nws. Peb tsis yuav no ces nws cia li rov qab los tsev lawm. Tab sis thaum nws los txog tsev nws rau qhov peb tag tsov tag rog na yom, koj yeej tsis xav tias koj yuav mus ntsib Yeej Neeg ua koj tus paub paub nyob rau teb chaws Nplog es koj mus nyob rau hauv qhov chaw ua hauj lwm hauv xov tooj cua, koj tsis xav txog li ntawd ces nws cia li ceeb tiag tiag, tab sis luag tias luag tsis muaj ib ob nyiaj yuav los mus ua hauj lwm xov tooj cua. Ces thaum ntawd ces peb tus sponsor coj nws rov qab los mus ua hauj lwm rau, mus txhuam tej vaj tej tsev, mus kho tej apartment, mus kho tej hotel tag lawm ces ib txwm txiv siab hais tias ib yuav mus rau puag pem Cincinnati, Ohio, uas nyob rau sab qaum teb, ib yuav rov qab mus rau Bible Institute, ib yuav xa rov qab, yog cov Church of Christ lawv yuav txais ib rov qab los mus ua ib tug tub xeem zoo nyob rau puag teb chaws Thaib no. Ces thaum ntawd lawv kuj yuav tau peb nyob hoom tuaj rau ib tag thiab ib tug phej ib tug tug ib co khoom tas lawm ces nyob nyob Frank cia li tuaj, Frank hais tias, Ub, yog li ntawd mas peb twb ntshaw tsis tau ib tug Hmoob ua hais lus Hmoob yog tseem cia yus tsoo ntawm no mus lawm thiab ces peb yuav tsis muaj ib tug neeg yuav los mus hais lus Hmoob no ces thaum ntawd Frank thiaj li tuaj hais kom peb tsis txhob mus lawm, cia kom xib fwb Vam Txoov mus hais lus Hmoob. Ces thaum ntawd xib fwb Vam Txoov thiaj li mus ua hauj lwm, tab sis thaum ntawd mas Frank nws hais rau xib fwb Vam Txoov hais tias peb cov Hmoob no, peb nyob teb chaws Nplog peb mus nyob teb chaws Amelikas no muaj ntau ntau qab ntau ntau pawg tsis hais cov nim no txiv plig, cov Methodist, cov Reformed Church, cov uas nim no Assembly of God, cov uas nim no Pentecost ntau hnab tuaj mus txais ua ib co sponsor, ib co uas niam qhuav txiv qhuav los mus txais peb cov Hmoob ib yam nkaus li nej ib txhia nej mus yim lub teb chaws yug yim pab yim pawg tuaj txais ces Frank thiaj li hais rau xib fwb Vam Txoov thiab hais mus rau puag pem uas cov thawj coj uas yog CMA district hais rau hais tias lawv yuav thov kom hu tag nrho cov thawj coj tuaj mus ua ke ib yam peb cov Hmoob mus nyob tau ntau qab ntau pawg ntau qhab nab hauv lub teb chaws Amelikas es yuav kom sawv daws rov qab los mus koom ua ib qab. Yog li ntawd Frank thiaj li tso cai rau xib fwb Vam Txoov nkawd thiaj li mus hu tag nrho cov thawj coj nyob rau lub teb chaws Amelikas txhua qab txhua pawg tsis hais yog qab pawg twg kom los mus ua ib qab ua rau CMA. Cov CMA no mas lawv ua Christian Missionary Alliance. Ces nim no Frank thiaj li hu lawv sawv daws tuaj ces xib fwb Vam Txoov lawv thiaj li mus ces xib fwb Vam Txoov thiab Frank lawv nkawd thiaj li pab sawv daws thiab hais rau cov txwj laug cov xib fwb tuaj ces lawv thiaj li tsim tsa muaj qhov pom hauv Hmoob txog hnub no. Tab sis thaum uas xib fwb Vam Txoov tsim tsa lawm nws hais tias txoj kev uas tawm xov tooj cua yog ib txoj uas tseem ceeb tshaj txhua yam. Yog li ntawd nws thiaj li tsis yuav mus ua tej hauj lwm li cas, nws thiaj li los mus focus, nws muab nws tus kheej npaj, nws thiaj li los mus pib ua hauj lwm rau hauv xov tooj cua. Txawm yog li ntawd los yog xyoo 1977 thiab 71 ntawd nws tseem muaj feem ua hauj lwm nrog rau Frank mus rau peb cov Hmoob uas yog zwm rau hauv pov koom haum Hmoob CMA uas yog cov Amelikas qeb siab qeb loj. Yog li ntawd, xyoo 1979 ntawd nws mam li los mus ua hauj lwm 100% nyob rau hauv xov tooj cua. Mas yog li ntawd kuv tsuas yog hais los xaus rau qhov no ib qho hais tias, peb yuav cia niag ua luag tsis hais li ntawd, luag lub paj hlwb thiab luag lub zeem muag, luag hais tias yuav tsum ua tes hauj lwm xov tooj 100 xyoo 200 xyoo tom ntej, hnub tsis zoo li peb cov Hmoob es peb cia li xav tias ua hnub no ces xaus hnub no los sis ua xyoo no ces xaus lwm xyoo, tsis ua li ntawd. Yog li ntawd peb lub hauv paus uas tsim tsa uas yuav muaj peb cov Hmoob los mus hais tau lus ntau, los mus hais tau ua nim no xov tooj cua thiab los mus ntseeg Vajtswv, yog qhov uas peb yuav tsum nim no nrhiav lub sij hawm, nrhiav ntau yam thiab es kuv hais li no xwb ib pliag, ib nyuag chim txog tom qab uas peb sau me ntsis lawm kuv mam rov qab los mus pib ntawm no tab sis tau pib hais txog paus xwb. Nej thov txim, kuv nag hmo kuv hais rau Frank hais tias Frank, yesterday I told you that all the women, we never ending our talking. That's right. So right now I just, I'm sorry. So no mas kuv mus ntsib Frank, kuv hais rau Frank tias kom nej yuav tsum to taub cov poj niam no mas hais lus ntau lawm, peb tsis tau pib tam sim no kuv nyuam qhuav pib xwb tseem tshuav ntev. Yog hais cov lus ces tib hab.